Austatud daamid ja härrad, vabadusvõitlejad, vabaduse hoidjad, head külalised. Mul on au tervitada teid Vabaduse Tammepärja Aumärkide üleandmisel. Palun tõusta Eesti Vabariigi hümniks, mille esitab Ott Tehland. Mu isamaa, mu õnn ja rõõm, kui kaunis oled sa, ei leia mina iial peal see suure laia ilma peal, mis mul nii armas oleks ka, kui sa mu isamaa. Sa oled mind ju sünnitanud ja üles kasvatanud. Sind tänan mina alati ja jään sul truuiks surmani. Mul kõige armsam oled sa, mu kallis isamaa. Su üle Jumal valvaku, mu armas isamaa. Ta olgu sinu kaitseja ja võtku rohkest õnnist sa, mis iial ette võtad sa, mu kallis isamaa. Annab justiitsminister teist korda üle Vabaduse Tammepärja Aumärgid. Aumärgiga tunnustatakse inimesi, kellel on väärilisi teeneid Eesti riigi ja rahva lähiajaloo mälestuse hoidmisel, edasiandmisel ja vabadusvõitluse ning relvastatud ja relvastamata vastupanuliikumises osalemisel. Samuti Eesti vabadusvõitluse ja vastupanuliikumise jäädvustamisel. Aumärgi kandidaate said esitada kõik üksikisikud ja organisatsioonid, sealhulgas vabaühendused, riigi- ja omavalitsusasutused ning ettevõtted, samuti Kaitsevägi, Kaitseministeerium, Kaitseliit, Vabadusvõitlejate Liit, Eesti Memento Liit, Murtud Rukilille Ühendus, Eesti Endiste Metsavendade Liit, Eesti Vabadusvõitluse ja vastupanuliikumise mälestusliit, Eesti Reservohvitseride Kogu ja Eesti Eruohvitseride Kogu. Aumärgi kavaleride väljaandmiseks moodustas justiitsminister komisjoni, kuhu kuulusid Justiitsministeeriumi kantsler ning Eesti Vabadusvõitluse ja vastupanuliikumise mälestusliidu, Eesti Memento Liidu, Eesti Vabadusvõitlejate Liidu, Eesti Eruohvitseride Kogu, Eesti Endiste Metsavendade Liidu ja Eesti Reservohvitseride Kogu esindajad. Lugupeetud koosviibijad, sõna saab Eesti Vabariigi justiitsminister Raivo Aeg. Head koosviibijad, suur rõõm näha tervet saalitäit inimesi, kes on sellel väga olulisel ja tähtsal päeval pidanud vajalikuks tulla kokku üle Eestis ja Justiitsministeeriumi või Ühendministeeriumi saali ja austada ka neid, kes on selle märgi kavalerid, kellel me täna selle märgi üle anname. Täpselt nädal tagasi meenutas kogu Euroopa 80 aasta möödumist Molotov-Ribbentropi paktist. See kuritegelik sobing hävitas miljoneid inimelusid üle maailma. Eestile tõi aga 2 timuka kokkuleppe kaasa iseseisvuse kaotuse ja enam kui poole sajandi kestnud okupatsiooni. Me jäime 2 verise veskikivi vahele ja kaotasime mitte ainult oma vabaduse, vaid ka peaaegu 1/5 oma rahvust. Kuu aega peale Hitleriga sõlmitud kokkulepet surus Stalin Eestile peale baaside lepingu ja 18. oktoobril 1939. aastal tulid Vene väed üle piiri Eestisse. Kulus 55 ränkrasket aastat, enne kui meie lapsed said taas kooli minna maal, kus ei olnud enam võõraid sõdureid.
Nende 55 aasta jooksul tuli meie rahval üle elada jubedusi, mille kirjeldamiseks polnud eesti keeles varem isegi leiutatud sõnu. 80 aastat tagasi ei teadnud eestlased, mida tähendavad küüditamine ja mida tähendab koonduslaager. Kui ikka kõige hirmsamate sõnadega pole võimalik kirjeldada neid ebainimlikke õudusi, mida meie rahval on tulnud üle elada. Nõukogude väevõim ei võidelnud ainult meie riigi vastu. Võideldi meie keele, meie kultuuri ja kogu meie rahva vastu. Võideldi meie tuleviku vastu selleks, et enam mitte kunagi ei saaks sündima Eesti riiki. Aga läks vastupidi. Meie rahva vabadusiha võitis vägivalla. Nõukogude Liit on juba ammuilma ajaloo prügikastis, aga Eesti elab. Meie pisike rahvas on osutunud tugevamaks kui maailma kõige jubedamad hirmuvalitsused. Et see nii läks, selles on suur teene kõigile vabadusvõitlejatele, metsavendadele, soomepoistele, kaitselahingute veteranidele, vabadusvõitluses osalenud kooliõpilaste põrandaaluste ühenduste liikmetele, okupatsiooni vastu vaba sõnaga võidelnud dissidentidele. Ärgem unustagem, et nädal aega tagasi, 23. augustil möödas 40 aastat ka meie vastupanu liikumise kõige eredamast ja tähtsamast sündmusest, Balti apellist. Sellele julgele läkitusele, millega nõuti Balti riikidele vabadust, kirjutasid koos leedukate ja lätlastega alla ka 4 eestlast. Enn Tarto, Mart Niklus, Ender Ratas ja Erik Uda. Selle allakirjutamisega nad teadsid, et nad maksavad selle apellatsioonile allakirjutamise eest vabadusega, võib-olla ka enamaga, oma eluga. Ometigi nad ei löönud sellega kartma. Head sõbrad, viimane Vene sõdur lahkus Eestist 31. augustil 1994. aastal. Sellest päevast möödub homme 25 aastat. Seda võidupäeva, okupatsiooni vägede lahkumist ja Eesti patriootide võidupäeva me olemegi täna tulnud tähistama siia Tammesaali. Ma otsustasin selle võidupäeva puhul autasustamata Tammepärja Aumärgiga 36 vabadusvõitlejat ning vabadusvõitluse ja vastupanuliikumise mälestuse jäädvustajat. Kõik nad on andnud oma panuse meie rahva hüvanguks, mitte ainult töökohustuste tõttu, vaid vabatahtlikult, armastusest ja truudusest Eesti riigi vastu. Kuid täna neid aumärke üle andes tahan ma meeles pidada ka kogu südamest ja kogu südamest tänada mitte ainult aumärgisaajaid, vaid kõiki Eesti patrioote ja vabadusvõitlejaid, kes ei murdunud ränkades katsumustes. Paljudele pole neist kahjuks antud võimalust näha vaba Eestit. Mõelgem siis täna ka kõigile neile, kelle viimne puhkepaik on võõral, külmal maal nimetushauas. Kõigile neile, kes on arreteeritud ja teadmata kadunud. Kõigile neile, kes võõrvõimu poolt mobiliseeriti ja surma saadeti. Kõigile neile, kelle hauaplatsigi me ei tea ega suuda leida. Head sõbrad, kogu Eesti rahvas on uhke selle üle, millega te olete hakkama saanud. Te olete kangelased. Ja meie ühine kohus on teha kõik selleks, et rahvas oma kangelasi ei unustaks, et meie lapsed ja lapselapsed teaksid, millist hinda on nende vanemad ja vanavanemad maksnud vabaduse eest, mis täna tundub iseenesest mõistetav.
Head sõbrad, soovin teile kõigile tugevat tervist ja ilusat võidupäeva jätku. Hinnakem ja armastagem oma riiki ja kaitskem seda kõike. See on jäänud parim, mida me saame anda täna vabaduse eest võidelnute mälestuseks ja mälestuse jäädvustamiseks. Elagu Eesti! Ajan paude seest elu lootustella. Viib mind rändama lõputul teel, otsima oma saad. Nii taining laps leida viib, antud päevades sind leida kõike võid saama teed, leia enda sees. Rändasin, otsi kaunist ja head, tean, et otsima jääd. Kui üks helin sind saatmas su teel, siis ehk leida oled sa. Kuskil kaugel olla võib õnnemaa see ilusa. Leiad saare üldse aamule saad, pole sind, pole saad. Elus hüüma saad, püüad püüdmatut saad. Kuigi kaugele teel ja viib, kaugemal on ikka täht. Laps sa näed, et aeg su ees on nimematu ja suur, kuid sa ei tea, aeg on see, mis meid ära siit leidmata või leituma. Kätte on jõudmas päeva pidulikem osa, kui justiitsminister annab üle Vabaduse Tammepärja aumärgid. Palun aumärki üle andma justiitsminister Raivo Aeg. Palun aumärki vastu võtma Taivo Möller. Härra Möller on Põlvamaa Vabadusvõitlejate Ühenduse juhatuse esimees, Eesti Vabadusvõitlejate Liidu juhatuse liige, ta on Kaitseliidu Põlva maleva asutajaliige, Jukuperjanovi pataljoni taastaja ning olnud Põlvamaa piirivalvejuht. Taivo Möller. Tänan usalduse eest. Robert Nagel. Aktiivse kaitseliitlase ning eestluse hoidjana härra Nageli algatusel on eestvõtmisel on püstitati möödunud aastal 23. juunil Eesti Vabariigi ja Kaitseliidu 100. aastapäeva august
isakusse ainulaadne Alutaguse vabadusvõitlejate mälestusmärk, mille meenutatakse Alutaguse valla maadel ja sõjas lahingu langenud kaaslasi. Robert Nagel. Jüri Uppin, Kaitseliidu Tallinna maleva meredivisjoni toimekas liige ja Eesti eruohvitseride kogu toetajaliige. Jüri Uppin osaleb aktiivselt noorsoo isamaalises kasvatuses. Muuhulgas on ta rajanud muistsete vabadusvõitluse mälestuste jäädvutamiseks Jüriöö pargi. Jüri Uppin. Elagu Eesti. Marek Nummu, Kaitseliidu Harju maleva liige, Eesti vabadusvõitlejate Tallinna ühenduse juhatuse aseesimees ja Eesti eruohvitseride kogu aktiivne liige. Marek Nummu osales 91. aastal Toompea kaitmisel. Hiljem on ta käinud missioonidel Iraagis ja Bosnias. Marek Nummu korraldab ka sõjaaegselt Eesti lennuväepoiste ühenduse tegevusi ja osaleb aktiivselt Eesti vabadusvõitlejate rahula ja korratöödel. Marek Nummu. Malle Annus. Proua Annus on aktiivne okupatsiooniaja mälestuste koguja ning 100 Tammepärgi rajamise aktivist. Malle Annus. Mare Tammerand. Mare Tammerand kogub küüditamismälestusi ja küüditamisteemalisi esemeid ning tutvustab neid Koduloo muuseumis. Mare Tammerand. Peeter Klausen. Härra Klausen on teenekas piirikaitsja ning endine Põhja-Tallinna kodukaitsedivisjoni ülem ning ta osaleb aktiivselt piirivalveohvitseride kogu töös. Peeter Klausen. Eesti eest. Lembit Muuga. Tartu vabadusvõitlejate ühenduse aktiivne liige Lembit Muuga teenis 1944. aastal piirikaitserügemendis ja osales hiljem liikumises sinimustvalge. Vastupanuliikumisse ja Saksa sõjaväkke kuulumise eest saadeti ta 10 aastaks vangilaagrisse ja 5 aastaks asumisele. Georg Vissak. Härra Vissak oli kuni 1940. aastani noorkotkas. Aastatel 42–43 teenis mereväes ja 44 piirikaitserügemendis ning osales lahingutes Tartu all. Georg Vissak on olnud aastaid Tartu vabadusvõitlejate ühenduse aktiivne liige. Tema autasu võtab vastu pojapoeg Pärtel Vissak. Hillar Tassa. Tartu vabadusvõitlejate ühenduse aktiivne liige Hillar Tassa oli allohvitserina tegevteenistuses aastatel 41–44. Oli hiljem relvastatud võitluse liidu liige. Vastupanuliikumises osalemise eest saadeti ta 10 aastaks Vorkuta sunnitöölaagrisse. Täna ta meiega ei osale. Raimond Lunev, Eesti reservohvitseride kogu liige ja Lääne osakonna esimees, Eesti endiste metsavendade liidu liige, admiral Johan Pika relvavendade ühenduse liige ja Eesti vabadusvõitlejate Läänemaa ühenduse liige. Kapten Lunev on Kaitseliidu taastaja. Raimond Lunev hoiab innukalt vabadusvõitlus ja vastupanuliikumise mälestuse hoidmist ning annab seda edasi tulevastele põlvedele. Raimond Lunev. Eesti eest. Aksel Heidemann, Kaitseliidu taastaja Läänemaal, Kristi malevkonna liige, kapten Aksel Heidemann, pühendades märkimisväärselt aega ja tarmu vabadusvõitluse ja vastupanuliikumise mälestuse jäädvustamisele. Härra Heidemann on küüditamispäevade ja korraldustoimkonna liige ning mälestuspäevade ja muude ürituste korraldaja. Aksel Heidemann. Eesti eest. Avo Väli, Kaitseliidu Rapla maleva Märjamaa üksikkompanii pealik, Eesti eruohvitseride kogu ja vabadusvõitlejate liidu Rapla ühenduse liige. Avo Väli on metsavendluse uurija ning osaleb aktiivselt Eesti ohvitseride ja Eesti vabadusvõitlejate mälestuse jäädvustamisel ning noorte isamaalise kasvatuse ja kaitsetahte arendamisel. Avo Väli. Eesti eest. Valjo Tooming, Kaitseliidu Rapla maleva pealik Valjo Tooming tegutseb ka Tallinna Reaalkooli riigikaitseõpetajana. Ta osaleb aktiivselt Eesti ohvitseride ja vabadusvõitlejate mälestuse jäädvustamisel ning on isamaalise kasvatuse ja kaitsetahte arendamisel. Valjo Tooming. Eesti eest. Mart Reino, Kaitseliidu Lääne maleva Hiiumaa malevkonna pealik, Kaitseliidu keskkogu ja vanematekogu liige. Mart Reino osales aktiivselt Eesti Vabariigi taastamisel. Eesti reservohvitseride
ja kogu juristide sektsiooni kaudu aitas koostada riigikaitse valdkonna õigusakte. Hiljem on töötanud vandeadvokaadi ja kohtunikuna. Vabadusvõitlejate ja represseeritute Hiiumaa ühingu juhatuse liikmena korraldab isamaalisi ja riigikaitselisi üritusi. Mart Reina. Isamaa eest. Helve-Esta Sillamaa. Vabadusvõitlejate ja represseeritute Hiiumaa ühingu juhatuse liige proua Sillamaa tegutseb aktiivselt kõigi Hiiumaa toimuvate isamaaliste ürituste korraldamisel. Helve-Esta Sillamaa. Hanno Tamm. Tegevust vabadusvõitlejana alustas Hanno Tamm okupatsiooni ajal, kui tähistas Korkuni lahingus langenute hauad vaskristidega. Nüüd aga hoolitseb mälestuspaiga korrushoiu eest. Samuti hoolitseb ta Vista memoriaali eest. Hanno Tamm. Eesti eest. Jaak Haud. Sõjateaduste ja kasvatusteaduste magister, Tallinna aukodanik Jaak Haud on andnud välja hulga sõjandus- ja julgeolekuteemalisi raamatuid. Tema eestvedamisel püstitati memoriaal neile Tondi sõjakooli lõpetajatele ja õppejõududele, kes hukkusid okupatsioonides. Jaak Haud. Elagu Eesti. Elmo Nelk. Võrumaa sõjameeste ühenduse liige Elmo Nelk on Kaitseliidu Võrumaa maleva taastaja ning aktiivne liige, kes veab ja korraldab üritusi ning represseeritute mälestuspäevi. Elmo Nelk. Eesti eest. Linda Kõiv. Võrumaa sõjameeste ühenduse kauaaegne liige proua Kõiv peab juhatuse liikmena korras ühenduse paberi ja rahaasjad. Linda Kõiv. Heino Salumaa. Saaremaa vabadusvõitlejate ühenduse aktiivne liige härra Salumaa võitles 51. aastal metsavennana okupatsioonirežiimi vastu ning saadeti seetõttu aastateks vangilaagrisse. Heino Salumaa. Audusu võttis vastu Vaike Kupper. Endiste poliitvangide Loode Eesti ühingu pikaaegne liige ja endiste õpilasvabadusvõitlejate ühingu liige Vaike Kupper osales vastupanuliikumises juba lapsena, kui abistas metsavendi. Selle ees saadeti ta alaealisena 10 aastaks range režiimiga vanglasse ja eluaegsele asumisele. Vaike Kupper. Rein Liira. Eesti sõjameeste Pärnu ühenduse aktiivne liige Rein Liira on olnud eestluse edendaja Rootsis. Ta tegutseb Eesti sõjameeste mälestuskiriku juures ning arendab Eesti-Rootsi ohvitseride koostööd. Rein Liira. Eesti eest. Leo Lõhmus. Sõjaajaloo uurija ning arvukate ajalooraamatute autor Leo Lõhmus on olnud Nõmme malevkonna kaitseliitlastele hindamatu abiline, aidates korrastada vabadussõjas langenute haudu ning korraldades mälestusüritusi ja sõjaajalugu tutvustavaid koosviibimisi. Leo Lõhmus. Eesti eest. Rein Puudesel. Kaitseliidu taastaja ning Kaitseliidu Valgamaa maleva auliige härra Puudesel on aktiivne kogukonnajuht ja kohaliku muinsuskaitse eestvedaja. Ta on aidanud taastada Lüllemäe vabadussõja mälestussammast ning korraldanud selle hoidmist. Ta on uurinud ja hoidnud Eesti Vabariigi algusaja ning vabadussõja mälestust. Heino Puudersell. Rannar Kerge. Jõgeva vabadusvõitlejate ühenduse juhatuse esimees, endine Kaitseliidu Jõgeva maleva pealik Rannar Kerge on Kaitseliidu taasasutaja ning Jõgeva vabadusvõitlejate mälestussamba taastaja. Rannar Kerge. Hans August Nurk. Jõgeva vabadusvõitlejate ühenduse juhatuse liige härra Nurk on Kaitseliidu Jõgeva maleva taastaja ning selle esimene pealik.
tema kaasabil toimuvad Jõgevamaal isamaalised sündmused ja represseeritute mälestuspäevad. Ants August Nurk. Eestile Tuu surmani. Einar Juuse, Kaitseliidu kauaaegne liige ja endine Jõhvi malevkonna pealik ning Eesti Vabadusvõitlejate Liidu Ida-Virumaa ühenduse juhatuse liige Einar Juuse korraldab Ida-Virumaal isamaalisi sündmusi ja represseeritute mälestuspäevi. Samuti osaleb ta noorsoo isamaalises kasvatuses ning kogub vanadest sõjameeste ja metsavendade mälestusi. Einar Juuse. Ants Pappel, Eesti relvagrenadeeride diviisi veteranide ühingu juhatuse liige. Härra Pappel osales 1944. aastal Eesti kaitselahingutes. Selle eest oli ta pärast sõda Venemaal vangilaagris ja tööpataljonis. Ants Pappel. Alfons Jakobson, Kaitseliidu taaslooja Järvamaal. Ants Jakobson korraldab represseeritute mälestuste jäädvustamist ning osaleb aktiivselt noorsoo isamaalises kasvatuses. Alfons Jakobson. Eesti eest surmani. Ants Kalam, Kaitseliidu taastaja Sakala maleva auliige, Karksi malevkonna esimene pealik. Ants Kalam on olnud aastakümneid aktiivne isamaaline mitmel rindel ja uurinud metsavendlust. Ants Kalam. Eesti eest surmani. Arvo Pede, kohaliku elu eestvedaja ja isamaaliste sündmuste korraldaja. Kaitseliidu liige Arvo pühendab märkimisväärset aega ja tarmu represseeritute, vabadusvõitlejate ja vastupanuliikumis osalenute mälestuse hoidmisel ja edasiandmisel. Arvo Pede. Eesti eest. Eino Elmend, Eesti õigusvastaselt represseeritute liidu Memento Valgamaa ühenduse asutajaliige ja juhatuse liige. Eino on andnud suure panuse Eesti represseeritute ja vabadusvõitluse ja vastupanuliikumise mälestuse jäädvustamisele. Ta on leinapäevade korraldustoimkonna liige ning isamaaliste tähtpäevade ja mälestuspäevade korraldaja. Eino Elmend. Toetan ka edaspidi Memento liikumist. Aitäh. Henn Sokk, Järvamaa muuseumi sõprade seltsi juhatuse liige. Henn Sokk on lähiajaloo jäädvustaja, kes on avaldanud mitu raamatut Järvamaast ja lähiajaloost ning Järvamaa kaitsepataljonist vabadussõjas. Samuti korraldab ta isamaalisi üritusi ning mälestuspäevi. Henn Sokk. Tiina Tojak, Eesti Sõjahaudade Hooldeliidu tegevdirektori Tiina Tojaki eestvedamisel on tähistatud ja korraldatud ohvrasti matmispaiku ning taastatud mälestusmärke. Samuti on ta uurinud ja tuvastanud Eesti sõja ajalugu. Tiina Tojak. Jaan Teer, ta on aktiivne kaitseliitlane ja vabadusvõitluse ja vastupanuliikumise mälestuse hoidja Saaremaal. Jaan Teer. Eesti eest surmani. Sellega on aumärkide üleandmine lõppenud, küll aga on ministril üle anda veel eelmisest ajast 2 tänukirja. Tänukiri Leo Õispuule. Avaldan lugupidamist poliitilistel põhjustel represseeritud inimeste sotsiaalsete tagatiste küsimuste läbitöötamiseks moodustatud komisjoni töös osalemise eest. Leo Õispuu. See on veel minu eelkäija Urmas Reinsalu poolt allkirjastatud. Aga aitäh sulle veel. Tänu. Eesti eest. Aitäh ja järgmine tunnistus on sama tekstiga ja nimi on Rein Purje. Daamid ja härrad, aumärgi kavalerid ja külalised. Palju õnne veel kord kõigile aumärgi saajatele ja aplaus nendele. 2019. aasta aumärgi saajate nimel palun kõnelema Ants Kalam. Austatud härra minister, lugupeetud aumärgi saajad. Ma ei tea, kas mina ikka olen see kõige õigem inimene meie kõigi nimel siin rääkima. Ilmselt viibib siin saalis hulga väärikamaid aumärgi saajaid
kui olen mina. Kuid kuna mulle see ülesanne tehti, siis katsun seda teha nii hästi, kui oskan. Mida siis mina olen oma tegevusega suutnud tuua kasu Eesti riigile? Ma ei räägi siin rahalisest kasust. Selleks, et palju raha teenida, olen ma liiga rumal. Aga et teadvustada Eesti vabadusvõitlust ja tutvustada seda noortele, on teine asi. Suurem osa minu vabatahtliku tööst on seotud Kaitseliiduga. Me olime ühed esimesed, kes taastasid Kaitseliidu malevkonna 9. veebruaril 1990. Need olid tormilised ajad, kus tuli tegeleda kodanike komitee volitatud isikuna ja registreerida Eesti Vabariigi kodanikke. Sai seistud ka Balti ketis ja õhtu hiljem Lilli-Unguri piiripunktis mitikul lipuga lõkke ääres. Tänaseks on see kõik aga ajalugu. Täna, kui noortest meestest on saanud pensionäärid, on käsil uued sihid ja teod. Üks meeldejäävaid ettevõtmisi oli kolonelleitnant Juhan Purga säilmete otsimine novembris 2015. Naljatades võib öelda, et see üritus venis 2-aastaseks, sest säilmed leidsin ma alles 3. katsel juunis 2016. 6. septembril saab läbi jälle üks etapp minu elus. Saab läbi ligi 2,5 aastat pingelist ja kohati närve söövad tööd, et püstitada vabadussõja Karksi lahingu mälestuskivi. Tänaseks oleme koerast üle saanud ja on jäänud veel saba. On jäänud veel pidulikult avada mälestuskivi. Lugupeetud kaasteelised, olete kõik 6. septembril kell 17 oodatud Karksi külamaja juurde avama mälestuskivi ja meenutama vabadussõja lahinguid. Alati, kui mingi asi saab tehtud, ütlen, et see oli viimane. Rohkem ei enam. Arvan, et see tunne ja ütlus on tuttav teile paljudele. Möödub aga mõni kuu ja juba oled end mässinud uude tegevusse ja mis lõpuks nagu iseenesest jääbki põhiliselt sinu kanda. Kas keegi oskaks öelda, kui palju tunde vabatahtlikku tööd on oma eluajal teinud? Mina küll mitte. Ja mida see teadmine meile annakski? Ja lõppude lõpuks pole ju tähtsad mitte tunnid ja numbrid, vaid see, mida me oleme jõudnud selle ajaga teha. Millise jälje endast jätta. Enamalt jaolt jäävad meiesugused tegelased tagaplaanile. Ja seda meeldiva on tõdeda, et seekord neid märgati. Meie tegevust Eesti vabadusvõitluse, vabadussõja ja metsavendluse jäädvustamisel ja tutvustamisel noortele on hinnatud. See on suur au olla täna siin teie keskel ja võtta vastu see aumärk. Kuid kas see on ainult tunnustus tehtu eest või midagi enamat? Arvan, et see aumärk peaks andma meile uut jõudu, tegutsemaks edasi selle meie poolt valitud vabatahtlikkuse raskel, kuid rahutust pakkuval rajal. Jääb üle vaid tänada neid inimesi, kes meid märkasid ja selle aumärgi saaja kandidaadiks esitasid. Suured tänusõnad ka komisjonile, kes just meid pidas selle au vääriliseks ja muidugi härra justiitsminister.
Need tänusõnad on kõigi meie vabatahtlike poolt ka teile toreda vastuvõttu ja meile annetatud aumärkide eest. Süda, kui sa ruttu tõused, kuumalt rinnast tuksunud, kui su nime suhu võtan, püha Eesti sõnad. Head olen neid ja mõnda jõudsin kaota, mõnda elus jätan ma. Sind ei alusta. Sinu rinnal olen igat, kui ma päevalt astusin. Sinu õhku olen joonud, kui ma rõõmust viskasin. Minu pisaraid sa minu mured kuulnud sa, Eestimaa tööd mul. Sul neid tuli rääkima. Ah, ei jõua enam, kui sa ei tahtsime. Sinu põuedan kord viimsel ema kombel kinni katta, lapse tuksvat rinda sai. Eesti muld ja Eesti süda, kes neid jõuaks lammuta. Eesti muld, Eesti süda, Eesti muld, Eesti süda. Ja andesta meile meeled. Loo kaitset eest peod selleks pannes nüüd seal. Sest ladade längu on maas. Loo kaitset kaotuid, kord nad tulevad taas. Kirjas on aegade raatus, õndsad on need, kes ei näe, uskudes, et see on saatus. Kui keegi lööb loo hoiama, loo ja lood, sest teab
Vabasõnad minister Urmas Reinsalu. Honorable guests, in order to mark the 25th anniversary of the withdrawal of Russian troops from Estonia, the welcoming words will be said by Minister Urmas Reinsalu. Austatud vabadusvõitlejad, head riigimehed nendest aegadest, kus riiki taastasime ja tänastest päevadest. Eesti Vabariigi valitsuse nimel on mul avaldada võimalus oma lugupidamist ja tänu selle võitluse eest, mis päädis homme 25 aastat tagasi sellega, et okupatsiooniväed lahkusid meie maalt ja Eesti sai faktiliselt jälle vabaks ja määrata oma kurssi iseseisva riigina. Kui seda poleks juhtunud, ei oleks ka täna meil olnud võimalik teha neid poliitilisi valikuid, mida me rahvana oleme saanud teha, kui okupatsiooni jääb oleks jäänud meie riigi territooriumil. Ja see võitlus algas tegelikult ju 40. aasta juunis. Eesti rahvas ei leppinud ega alistanud ei natsliku ega sovjetliku okupatsiooniga. Meie soov oli täielik iseseisvus, täielik vabadus. Ja me mõtleme tänuga tagasi kõigile neile meeste ja naiste vapratele tegudele selles pikas reas. Välisministeeriumi nimel on mul hea meel tänada kõiki ka riigiametnikke, poliitikuid ja diplomaate, kes sisuliselt 3 aastat kestnud läbirääkimiste puhul, mis algasid ju mäletatavasti Nõukogude Liiduga, Nõukogude Liit lõppes, siis jätkusid Vene Föderatsiooniga, Vene vägede väljaviimise üle, kaitsesid suurepäraselt meie rahvuslikke huvisid, mis see päädiski midagi muu kui Vene vägede lahkumise. Dear ambassadors, dear representatives of governments, it is a truly privilege to pay tribute to you on this occasion. It's very important for our nation that tomorrow, 25 years ago, Russian troops left Estonian soil and Estonia was factually free to choose its path. And if it wouldn't happen, we know that there would be occupying forces in Estonian soil. Our destiny, our history would be totally different, and we are totally aware of that. We are especially grateful for these nations who didn't recognize the illegal annexation of Estonian Republic during the decades. We are grateful for these brave politicians of our friends who stood steadfast for that principle that Russian troops should leave Estonian soil. The international organizations, CSCE, United Nations, Council of Europe. I would especially make a tribute to former President Clinton, Stuart Talbot, former Swedish Prime Minister Carl Bildt, and many, many friends who did a great job, and we will be eternally grateful for that. And by saying that, I would like to pay tribute also to all these freedom fighters who gave their life and their freedom in a fight for Estonian freedom. And actually, the diplomatic victory we received was actually one final element of that long-standing fight for Estonian complete freedom. And I would like to also be grateful for all the Estonian diplomats and state officials who during these years made a great job, almost 3 years of endless negotiations, and we won our territory back centimeter by centimeter in diplomatic talks. But that is a true story, an adventure story. Minister Jüri Luik is going to give a very intriguing lecture, I'm sure. Ja nüüd on sõna Jüri Luigel, kes meenutab neid kangelaslikke kuid päevi. Austatud vabadusvõitlejad, head sõbrad, diplomaatilise korpuse liikmed, ma olen siin palju endisi välisministreid. Rõõm kõiki ka minu poolt tervitada ja mul on ka omalt poolt tõesti hea meel näha siin inimesi, kes on võidelnud Eesti vabaduse eest selleks, et üldse on tekkinud selline olukord, kus me saime läbi rääkida Vene vägede väljaviimisel. Ma arvan, et see oli Eesti jaoks väga oluline päev.
kui 31. augustil väed lõpuks lahkusid. Ja ma räägin natuke sellest rahvusvahelisest kontekstist ja sellest, kuidas ja millised probleemid olid läbirääkimistel. Räägin sellest inglise keeles, nii mind paluti, ja vaatame siis sellesse aega 25 aastat tagasi. Dear friends, excellencies, ladies and gentlemen, I would like to start by expressing my sincerest gratitude to you as you have joined us in celebrating and remembering the events that took place a quarter of a century ago. The withdrawal of the armed forces of the Russian Federation from the territory of Estonia was a historic step both for Estonian and European security. It finalized the withdrawal of the Soviet troops from Central and Eastern Europe, providing these countries with opportunities to integrate to major Western organizations, the European Union and NATO among them. While the withdrawal from Central Europe was underpinned by the unification of Germany and the dissolution of the Warsaw Pact, the withdrawal from the Baltic states struck a nerve much closer to Moscow. The Baltic states were, as you know, illegally annexed by the Soviet Union, but Russians saw those states as integral parts of the former Soviet Union. The Baltic states were considered as part of so-called near abroad, the zone of influence, if you wish. So from the Russian point of view, attempts to delay or even stop the withdrawal of troops were entirely logical and anticipated. Former Soviet republics like Moldova, Ukraine, or Georgia have never managed to fully get rid of the Soviet troops. Russia at that time was facing enormous problems. A relatively democratic government of Yeltsin was under constant attack, both from the radical nationalists and from communists. Many problems were compounded by self-inflicted wounds. You know, President Yeltsin was the first freely elected leader in Russia in a whole history of the nation, but he was very weak. Dire economic conditions of that era were blamed not on the Soviet past, which would have of course been entirely justified, but on Yeltsin. Indeed, his inability to reform added to the problems. But to imagine that one man can turn around 70 years of totalitarian rule and Soviet economic policy in titanic absurdity was clearly not fair. That's why Boris Yeltsin himself was more and more dependent on nationalists, including Defense Minister Pavel Grachev, a staunch skeptic of withdrawal, who supported Yeltsin during the standoff with the Russian parliament in 1993, which ended in, as you remember, dramatic shooting of the parliament by tanks. Soviet, later Russian troops in Estonia were the troops of occupation. At the height of their presence during the Soviet times, there were over 200,000 Russian troops in Estonia. I would broadly divide them into two categories. First, there were troops who were part of the, let's say, Cold War scenario. And second, there were fairly primitive and large coastal defense troops, 144th Motorized Rifle Division, which doubled also as the main occupation force, so to say, Russian tanks in Estonia. And just a tiny piece of trivia, the last commander of the 144th Division was General Valery Gerasimov,
who now, as you know, is the job of the Russian troops in Moscow. The crucial part of the Soviet homeland protection executed from the soil of Estonia was the aerial defense of St. Petersburg, Leningrad Oblast, and Moscow areas. As you know, Matthias Rust, the famous Matthias Rust, entered Soviet airspace through the air defense systems in north of Estonia. So apparently these systems were not as good as the Soviets believed. For the sake of clarity, air defense units were withdrawn very quickly, among the first, and put into action on the other side of the border. Soviet nuclear capabilities were dispersed all over the Soviet Union, and Estonia obviously had its own share as well. Most of them were removed after the INF Treaty came into effect. The strategic bomber base in Tartu, with the famous division commander General Yohar Budayev, later president of Chechnya, was withdrawn after restoration of independence, although nuclear weapons were removed already in 1989. 144th Division, led by General Gerasimov, was left behind. Ladies and gentlemen, let me use again this opportunity to thank all the governments who supported the withdrawal process. 3 countries who played instrumental roles in the withdrawal talks, Americans, Germans, and Swedes, are worth special mentioning. US Presidents Clinton and George H.W. Bush both played an important role. While Clinton's role is quite well known, Bush the father has not been properly recognized, because the first crucial breakthrough came actually already in 1992 during the Helsinki CSC meeting, so-called Helsinki II. After a lot of diplomatic wrangling and with strong support from the US delegations, Russians took, in principle, political commitment to withdraw. The short paragraph in the communique calls relevant states without delay to sign agreements for the, and I quote, early, orderly, and complete withdrawal from the territories of the Baltic states. President Clinton, of course, inherited a world in confusion. The Cold War order had fallen apart, but nothing had yet replaced it, except for lofty ideas about the end of history. Clinton's predecessor, Bush Sr., successfully managed the dissolution of the Warsaw Pact and end of the Soviet Union. Clinton, however, inherited wars in the Balkans, nuclear weapons in the 4 Soviet successor states, and most dramatically, Russia, with a weak government teetering on the edge of total chaos. He managed to forge a strong personal relationship with President Yeltsin, and leveraging it, did its best to support the weak and confused Russia. For President Clinton, ex-Soviet Russian troops in the Baltic states quickly became both a symbolic and practical obstacle. Symbolic because it did not allow the Cold War to be declared a thing of the past, and practical because, since Clinton wanted to pay huge amounts of financial resources to Russia, it was not possible because of the US Congress, which declared that unless the troops are withdrawn, these funds will not be available. German Chancellor Kohl, whom we often saw taking a too neutral stand between Russia and us, actually supported the 3 Baltic states a lot. He saw the withdrawal of Russian troops
an issue which allowed Germany to support positive developments in the region. During the Second World War, Germany played a very different role, and Kohl, of course, was very conscious of that. German unification was then a very recent phenomenon, only a couple of years old, and Kohl tried carefully to design a constructive role for a new unified Germany. He was also influenced by the fact that with enormous political pressure and massive financial assistance, Russian troops were to withdraw from Germany 31st of August 1994. If the Russian troops from Germany would have left, but would have stayed in the Baltic states, this would have looked as Germany ceding smaller European countries to Russia. Kohl's motives became more pronounced later, when at the NATO Madrid summit, he supported naming the Baltic states as aspirant countries. Citing in a closed-door meeting German historic responsibility towards the Baltic states. One can read about it in Ron Asmussen's book, Opening NATO's Door. There are paragraphs about the Madrid summit confidential discussions where Kohl strongly supported the Baltic states. Sweden, led by a talented young Prime Minister Carl Bildt, played a conduit between the Baltic states and large Western powers, in particular the United States. Carl knew all of us and often served as a fountain of good ideas, not entirely selfishly, of course. You do not have to be a strategist to understand, looking at the map, how important it was for Swedes to push Russian troops out of their immediate vicinity. It is not a secret that many Soviet troops in the Baltic military district had, during the Cold War, battle orders against Sweden. While Lithuania managed to get the Russian troops out in 1993, with the last echelons leaving on August 31st, exactly 1 year earlier. What was Lithuanians' advantage? Their advantage or lead was influenced by, no doubt, by the historical role which Lithuania played when declaring independence in March 1990. Estonia and Latvia negotiated almost in parallel. Latvia had a somewhat more complicated situation, since in their case, the West pressured both Russia and Latvia. The main issue was Skrunda radar base, an early warning radar which provided warning for the Soviet nuclear forces against the ballistic missiles. Skrunda radar covered a wide direction, and Americans believed that without those systems, Russia would feel blind and might make a mistake to rush to respond to the nuclear strike, trying to protect their own second strike capabilities. So Latvia was pressured to accept 5 years of Russian presence at Skrunda base. Russians tried the same trick with us, with the Paldiski nuclear submarine training base. But we did not agree, and luckily the training center of Paldiski was old and outdated, meant for Russian submarines which were already not in service. Paldiski base, of course, had a different problem. It had an actual nuclear engine, even two, cemented in a huge building. Decommissioning those engines was a major challenge. Our talks with Russia over the withdrawal of troops lasted from 1992 until 1994. They were heavily influenced by Russian attitudes towards Estonia, Central and Eastern Europe, and West in general. While the talks never stopped, the withdrawal did, after Russians had withdrawn their most important assets. Then talks became the main tool of getting them to leave.
Troops withdrawal talks ended with 5 dramatic hours in Kremlin on July 26th. The talks were held between the two presidents, Mary and Yeltsin, and foreign ministers, yours truly also included. Russians agreed to withdraw in August 31st, 1994. All the practical obstacles which were used as reasons for not withdrawing suddenly disappeared, and both via seaports and railway stations, the troops, including weapons and ammunition, were quickly withdrawn. Apart from Paldiski nuclear submarine training center, where decommissioning under international supervision took another year, all the other troops were withdrawn. It is difficult today to imagine joy over the withdrawal, although in a typical Estonian fashion, this would have not been immediately visible to the outside observer. As you can imagine, your country is not truly independent if there are troops stationed in your country against your will. All the more so, in the rest of Europe, serious discussions about the opening of the European Union and NATO took place. NATO enlargement study, Opening Shock of Enlargement, was published very soon after the withdrawal, in 1995. If the troops would have been here even a couple of more years, we would have missed the train. If we would have missed the train, and we wouldn't be in the European Union and NATO today, then most probably, looking at the geopolitical situation, we would today be in real trouble. Dear friends, when we look back to 1994, there certainly was enough on the plates for the West. The Balkans war were already mentioned, the unimaginable cruelty of Rwandan genocide, the list continues. We were really lucky to have friends and future allies who stood with us. And to remind you, the first Chechen war broke out only 100 days after the Russian troops were withdrawn from Estonia. This war changed the face of Russia permanently, and we know very well the contemporary features of this face. Thank you. Külalised, meie tänu kaitseminister Jüri Luigele ajaloolise ülevaate eest. Nüüd me oleme kõik palutud vastuvõtule vaini eest. Dear guests, we are very thankful to the Defense Minister Jüri Luig for this historic view. Please join us for the reception.